Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Firdausi Cahayaningrum, mahasiswi keperawatan 3B. Di sini saya ingin melakukan tindakan postural drainase dan batuk efektif. Tujuan dari postural drainase adalah untuk mengeluarkan sekret yang tertampung, untuk mencegah akumulasi sekret agar tidak terjadi atelektasis dan lalu mencegah dan mengeluarkan sekret. Pertama, tindakannya kita cuci tangan terlebih dahulu. Alat yang digunakan yaitu stetoskop. Kita langsung mulai ke tindakan ya. Jadi kalau sekretnya itu ada di sebelah kiri, pasien kita miringkan ke kanan. Kalau misalnya sekretnya ada di kanan, pasien kita miringkan ke kiri. Kalau sekretnya ada di bawah, kalau sekretnya ada di bawah, pasien kita tundukin. Tapi kalau sekretnya ada di atas, pasien kita suruh tegak dan kita clapping. Ini contoh pasien yang sekretnya ada di sebelah kiri, berarti kita harus miringkan dia ke kanan. Miring ya Pak. Lalu pasiennya kita clapping. Kita bawa turun. Lalu kalau misalkan pasien sekretnya ada di kanan, pasien kita suruh miring ke kiri. Dan kita clapping lagi. Kalau sekretnya ada di bawah, pasien kita suruh duduk dan kita tundukkan. Suruh nunduk, kita clapping lagi. Kalau sekretnya ada di atas, pasien kita suruh berdiri tegak dan kita clapping lagi. Lalu setelah dilakukan postural drainase, kita suruh pasien batuk efektif. Lalu kita ajarkan pasien batuk efektif. Sebelumnya kita beri kasih alas. Ini komnya. Adik, lihat kakak ya. Jadi tangan kiri di atas, tangan kanan di perut. Tarik nafas 3 kali. 1, tahan, buang. Tarik nafas lagi, tahan, buang. Tarik nafas lagi, tahan. Batukin dek. Keluar banyak. Setelah itu kita rapikan kembali. Setelah itu kita tanya respon klien setelah dilakukan tindakan. Ade, bagaimana setelah saya lakukan tindakan? Apakah sudah merasa lega? Sudah. Baik, kalau begitu saya permisi dulu ya, Dek. Iya. Sekian video pertama yang saya lakukan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Firdausi Cahayaningrum, mahasiswi keperawatan 3B. Di sini saya ingin melakukan tindakan postural drainase dan latihan batuk efektif yang kedua. Sebelum melakukan tindakan, kita lebih baik identifikasi pasien dan cuci tangan terlebih dahulu, lalu menyiapkan alat. Selamat pagi Adek. Perkenalkan, nama saya Taufika. Saya kerja pagi ini dari jam 7 sampai jam 2 siang nanti Adek. Adek, tujuan kakak kesini itu ingin melakukan tindakan postural drainase dan latihan batuk efektif untuk mengurangi sekret di jalan nafas Ade ya. Apakah Ade sudah bersedia? Kalau begitu kakak siapkan alat dulu ya Dek. Sebelum melakukan tindakan, kita lebih baik cuci tangan dulu. Setelah itu alat yang disediakan yaitu stetoskop. Kita langsung mulai tindakan ya. Jadi kalau sekret pasien pertama kita dengarkan dulu menggunakan stetoskop. Hidung kan? Pas udah mayarnya nih.
sekretnya ada di sebelah kiri, kita miringkan pasien ke kanan. Lalu kita clapping. Kalau sekretnya ada di sebelah kanan, pasien kita miringkan ke kiri, lalu kita clapping lagi. Kalau sekretnya ada di bawah, pasien kita suruh duduk. Sehabis itu kita suruh nunduk dan kita clapping lagi. Kalau sekretnya ada di atas, pasien kita suruh berdiri duduk tegak dan kita clapping lagi agar sekretnya turun ke bawah. Setelah itu kita ajarkan pasien untuk batuk efektif. Sebelum melakukan tindakan, kita beri pasien bantal, kita beri alas dan kom. Adek ikutin kakak ya. Tangan kanan di atas, tangan kiri di perut. Tarik nafas, tahan, buang, tarik nafas, tahan, buang, tarik nafas, tahan. Batukin dek. Sekretnya keluar ya dek. Sesudah itu kita rapikan lagi alatnya. Dan kita rapikan pasien. Setelah itu kita tanyakan respon pasien. Dek, gimana setelah dilakukan tindakan? Apakah sudah enakan? Sudah sus. Ya udah, kalau kayak gitu kakak permisi dulu ya dek. Kalau ada yang membutuhkan kakak, dia bisa pencet bel yang ada di sebelah. Permisi. Sekian video postural drainase dan batuk efektif yang kedua. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya ingin melakukan tindakan postural drainase dan latihan batuk efektif pada anak yang ketiga. Sebelum melakukan tindakan, baiknya kita identifikasi pasien dan cuci tangan. Selamat pagi dek. Selamat pagi ya. Perkenalkan, nama kakak Firda. Kakak yang jaga pagi ini dari jam 7 sampai jam 12 siang nanti. Sebelumnya bisa sebutkan nama dan tempat tanggal lahir adek. Nama Bella, Jakarta, 11 Juli tahun 2005. Baik dek, tujuan kakak sini melakukan tindakan postural drainase ya dek, dan latihan batuk efektif, yaitu untuk mengeluarkan sekret yang ada di jalan nafas adek. Apakah adek kesulitan? Kalau begitu kakak izin siapkan alat dulu ya dek. Pertama, sebelum kita melakukan tindakan, kita siapkan alat seperti stetoskop, alas, dan kom. Lalu kita cuci tangan. Sehabis itu kita mulai cek sekret yang ada di jalan nafas pasien. Permisi ya dek. Nah, setelah kita cek sekretnya, kalau misalnya sekretnya ada di kiri, pasien kita miringkan ke kanan. Ini ya dek. Sambil kita clapping. Kalau sekretnya ada di sebelah kanan, pasien kita miringkan ke kiri. Pasien kita miringkan ke kiri, lalu kita clapping lagi agar sekretnya turun ke tengah. Lalu kalau sekretnya ada di bawah, pasien kita suruh duduk. Suruh nunduk dia ya. Kita clapping kembali. Kalau sekretnya ada di atas, kita suruh berdiri tegak dan kita clapping lagi agar sekretnya turun ke bawah. Setelah itu kita ajarkan pasien untuk latihan batuk efektif, yaitu untuk mengeluarkan sekret. Kita siapkan alat perlengkapannya, alas dan kom. Adek ikutin kakak ya. Tangan kanan di atas, tangan kiri di atas, tangan kanannya di perut. Tarik nafas, tahan, buang. Tarik nafas, tahan, buang.
Z, tahan, batukin. Setelah itu kita rapikan lagi. Setelah kita rapikan juga pasiennya, dan kita tanya respon pada pasien. Adek, gimana setelah dilakukan tindakan, apakah udah agak enakan? Udah sus. Baik, kalau seperti itu kakak permisi dulu ya Adek. Kalau Adek butuh kakak, Adek bisa pencet bel yang ada di sebelah. Sekian video postural dan batuk efektif yang ketiga dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Firda Sri Sainingru, mahasiswi keperawatan 3B. Di sini saya ingin melakukan tindakan postural drainase pada bayi. Sebelum melakukan tindakan, kita identifikasi klien dengan mengecek gelang rekam mediknya. Kalau enggak, kita identifikasi dengan ibu si pasien. Sebelum melakukan tindakan lagi, kita jangan lupa untuk mencuci tangan. 1, 2. Setelah itu kita pakai alatnya itu stetoskop. Melakukan tindakan yang pertama, kita dengarkan suara sekretnya ada di mana. Setelah kita mendengarkan suara sekretnya, kalau sekretnya ada di sebelah kiri, pasien kita minggirkan ke kanan, lalu kita clapping. Kalau sekretnya ada di sebelah kanan, pasien kita minggirkan ke kiri dan kita clapping. Kalau baik, skip dulu deh. Lalu kalau sekretnya ada di bawah, pasien kita dudukin, sambil kita pegang, kita hati-hati. Terus pasiennya agak kita tunjukin, dan kita clapping lagi. Kalau di atas juga kita clapping agar sekretnya turun. Setelah itu rapikan lagi bayinya, kita selimutin. Sekian video postural drainase pada bayi. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya saya akan membuat video postural drainase pada bayi yang kedua. Tapi urutan yang kelima ini terakhir. Jadi sebelum melakukan tindakan, kita cuci tangan terlebih dahulu. Habis itu kita identifikasi pasien karena masih bayi, jadi kita identifikasi kepada ibunya. Lalu alat yang kita pakai yaitu stetoskop. Sebelumnya kita dengarkan dulu sekretnya ada di sebelah mana. Kalau sudah ketahuan sekretnya di sebelah mana, misalnya sekret di sebelah kiri, pasien kita miringkan ke kanan, lalu kita clapping. Kalau pasiennya sekretnya ada di sebelah kanan, kita miringkan ke kiri, dan kita clapping. Kalau sekretnya ada di bawah, pasien kita dudukin, lalu kita clapping. Kalau di atas kita dudukin tegak, terus kita clapping lagi. Setelah itu, setelah selesai melakukan tindakan, kita rapikan pasien. Dan kita berikan. Sekian video postural drainase dan batuk efektif yang saya buat. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.